Hello and welcome to Sunday Storytime. This week we have another in our Welsh language stories told by the wonderful storyteller Michael Harvey. And this week's story is called A Forforwyn ar Gragen. Over to you, Michael. Diolch Paul am y gwahoddiad i adrodd y stori bach hon. Stori sy'n digwydd amser maith yn ôl, lawr ar lan y môr. Amser maith yn ôl roedd dwy ferch yn byw mewn pentre bach ar lan y môr. Roedd y ddwy ferch hon yn ffrindiau mawr ac roedd nhw'n byw drws nesaf i'w gilydd. Nawr, mae byw ar lan y môr yn peth braf iawn achos yn yr haf yn arbennig eich chi'n cael mynd syth i lawr i'r traeth. Yn hyfryd iawn. Ond, cofiwch chi, bod weithiau mae stormydd ar y môr. A pryd mae stormydd yn dod, mae'n gallu bod yn ofnus iawn. Achos bod y gwynt yn chwythu, a weithiau mae rhai o'r bythynod yn cael ei dymchwel gan rym y storm. Roedd yna storm un noson. Storm fawr, ond diolch i'r drefn, doedd dim niwed i'r tai. Ond ych chi'n gwybod beth, ar ôl storm, mae rhywbeth diddorol yn digwydd. Ar ôl storm, mae bron fel tair môr yn ymddiheuro a gadael pethau ar y traeth. Pethau diddorol, pethau gwerthfawr, pethau prydferth, pethau rhyfedd. A bydd pobl y môr ar ôl storm bob amser yn mynd i lawr beth mae'r môr wedi gadael ar ei ôl. Roedd yna storm fawr un noson. A'r bore wedyn dim o'r ddwy ferch, oedd y ddwy ferch mwy na lai eich oedran chi, yn mynd i lawr i'r traeth i weld beth oedd y môr wedi gadael iddyn nhw. A dyn nhw'n chwilio a chwilio a chwilio. Ond chwilio yn ddyfal, doedd ddim byd na, dim ond tywod a ambell i Gragen a gwymon, na gyd. Ond arhoson nhw'n chwilio a chwilio a chwilio, mae amser maith. Nes i'r hael ddechrau fynd i lawr, nes iddi hi ddechrau tywyllu, ac wedyn sylweddol yn nhw. Anodd iawn gweld nawr, mae'n yma'n mynd nôl i'r tŷ. Ond wrth iddyn nhw troi am adre, dim o'r ddwy ohonyn nhw yn clywed llais, yn siarad o rywle, a dim o'r geiriau. Helpwch fi. Edrych nhw i'r dde, ond oedd neb na. Helpwch fi. Edrych nhw i'r chwith, ond oedd neb na. Helpwch fi. Edrych nhw mewn i'r môr, doedd neb na. A dyna pryd sylweddol nhw. Roedd y sŵn yn dod o tu ôl iddyn nhw. Helpwch fi. Tron around a gweld graig fawr. Roedd y llais yn dod o ben y graig fawr. Dim o'r ddwy ohonyn nhw yn dringo i fyny ar ben y graig, edrych i lawr, ac wrth i'r lleiad yn ddangos, fe welon nhw beth oedd yn gorwedd ar ben y graig. Ech chi'n gwybod beth welon nhw? Corff, menyw, cynffon, basgodyn. Ie, Forforwyn. Ond roedd y Forforwyn hon wedi anafu, wedi blino, a wedodd i ferched. Rhowch fi nôl yn y dŵr. Wnaeth y tonnau mawr forroi fi ar ben y graig. A still modd i fynd nôl ar fy mhen fy hunan. Helpwch i fi, os gwelwch yn dda. Ac yn tipyn, dim o'r ddwy ferch yn helpu. Un yn ei gafal o dan ei freichiau, a llall yn gafael yn ei chynffon, ac yn ofalus iawn dim o'r ddwy ohonyn nhw yn mynd ar Forforwyn i lawr. Oedd hi ar y graig, ac wedyn ei chario hi dros y traeth i mewn i'r dŵr. I mewn i'r dŵr â nhw.
a dal y Forforwyn o dan wyneb y dŵr, ac edrychodd y ddwy trwy'r dŵr a gweld bod y Forforwyn yn gwenu. Ac wedyn dim ei hi yn ffricio ei chynffon a dyflannu mewn i'r môr. Dim ond dŵr, a'r tonnau, a'r gwynt roedd y ddwy ferch yn clywed. Ond wedyn, daeth y llais unwaith eto o'r tywyllwch a dweud, Ferched, neithoch chi achub fy mywyd I, a felly rwy'n mynd I rhoi anrheg gwerth fawr i'r ddwy ohonoch chi. Ffindwch chi eich anrhegion wrth eich chi gerdded o'r môr i'r tir. Yn y gyd. Trodd y ddwy a dechrau cerdded I gael traeth allan o'r tonnau iawn nhw, ac wrth iddyn nhw cyrraedd y man lle mae dŵr a thir yn cwrdd, aw, naeth y ddwy ohonyn nhw cicio rhywbeth. Dyma'r ferch cyntaf yn rhoi llaw I lawr a codi cragen fawr. Ac roedd hi'n gwybod bod yna rhywbeth tu fewn i'r gragen achos bod y gragen hon yn drwm. Gwthiodd I bysyd I mewn trwy'r tollwr yn y gornel gafael ac wedyn tynnu. A chi'n gwybod beth gwympodd allan o'r gragen honno? Dŵr hallt y môr, gwymon wedi pydru a mwd splat I lawr ar ei thrad. Naeth I adre ar ei phen I hunan. Dyma'r ail ferch yn gweld cragen ar y llawr. Cododd hi ei chragen hi, teimlo bod na rhywbeth trwm tu fewn. A penderfynodd aros, dys bod hi'n cyrraedd y tŷ, cyn gweld beth oedd tu fewn. Aeth hi mewn i'r tŷ, rhoddodd i'r gragen ar y ford, ac wedyn achos bod hi'n oer, naeth hi gynnar tân yn y grat. Ac wedyn trodd hi edrych ar y gragen. Ac roedd y gragen yn edrych mor bert yng ngoleuni'r tân. Aeth hi at y gragen a'i chodi hi, ac yn sicr roedd yna rhywbeth tu fewn. Rhoddodd ei bysyd hi tu fewn i'r bwlch yn y gragen. Rownd ei bysyd hi, gafeilodd hi am rhywbeth a dechrau tynnu, ac allan o'r gragen. Ech chi'n gwybod beth gwympodd ar y ford? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 darn o aer. Edrychodd hi ar y ford yn disgleirio ac yn hyfryd a rhoddodd hi pentwr o 7 darn o aer ar ben y silff ben tân ac aeth i'r gwely. Yn y bore fe cododd a dwedodd wrth ei hunan, ai freuddwyd oedd hyn? Ac wedyn gwelodd hi'r 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 darn o aer. A cofio mai, diwrnod y fachnad oedd hi, cymerodd hi un o'r darnau ac mewn i'r fachnad a hi. A dyma hi'n prynu pethau. Roedd hi ddim wedi bod yn gallu fforddio ers sbel. A daeth hi a bagiau siopau mawr nôl a rhoi nhw ar y ford. Wedyn trodd hi edrych ar y silff ben tân. Chi'n gwybod faint o ddarnau aer oedd ar y silff ben tân? Wythnos nesaf, cymerodd hi 2 ddarn o aer. I mewn i'r fachnad, prynu pethau braf, hyfryd, dod nôl nhw a rhoi nhw ar y ford. Ac wedyn trodd hi I edrych ar faint o ddarnau aer oedd ar ôl. Ie. 7. A felly ymlaen. Aeth hi I siopa, a dod nôl, ac oedd bob amser 7 darn o aer yn aros amdani ar y silff ben tân. Hen stori yw hon. Felly nid merch fach ifanc yw hi bellach. Ond hen ddynes,
hen fenyw. Mae hi'n byw yn yr un tŷ, a mae'n codi yn y bore a mynd am dro I lawr i'r traeth yn union fel oedd hi'n arfer wneud pan oedd hi'n fach. Ac weithiau mae hi'n gweithio yn ei gardd hi, weithiau mae'n mynd I weld ffrindiau, weithiau mae plant a plant ei phlant hi yn dod draw I chwarae, a mae ganddi hi bywyd braf iawn, iawn, iawn. Edrych allan trwy'r ffenest, mae'n gweld yr un olygfa. Ac ar ddiwedd y dydd, mae hi'n troi I ffen, ac yng ngoleuni'r tân, beth mae'n gweld ar y silff benta. Ie, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 darn o air. Thank you very much, Michael. Diolch yn fawr iawn. I hope you enjoyed that story. I shall return next Sunday for another Sunday Storytime. So until then, bye for now.